Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizler için MP5 Airsoft otomatik tüfeğini inceleyeceğim. Tüfeğimiz 6 mm paintball mermisi ya da plastik BB atmakta. Tüfeğimiz tam şarjdan sonra 25-30 dakika atış yapabiliyor. Silahın altında 4 tane her biri 700 mAh gücünde pilimiz var. Başta dediğimiz gibi silah seri ateş etmekte. Silahın tetik kilidini bu şekilde yapıyoruz. Kaldırdığımızda ise seri ateş ediyor. Silahımızın tek tek ateş etme özelliği yok. Sadece elinizi tetiğe basar çekerseniz o şekilde tek tek ateş edebilirsiniz. Silahımızda mermiler üst kısımdan dolduruluyor. Yaklaşık 75-80 tane mermi alıyor buradan. Silahımızın atış menziline gelecek olursak, bu silahla 5 metreden etkili atış yapabiliyorsunuz. Daha fazla uzaklıklarda 10 metreden atışlarda biraz ayarlama yapıp yukarıya nişan almamız lazım. Çünkü mermi aşağıya doğru gidiyor yer çekiminin etkisiyle. Silah alırken yanında lazer pointer ve gözlük veriliyor. Bunlar biraz gösteriş amaçlı veriliyor. Çünkü lazer pointer'ın çok bir işe yaradığını görmedim. Gözlüğü de zaten hiç kullanmadım. Attım direkt. Silahın plastik kalitesi gayet iyi. Sert plastikten yapılmış. Silahı birkaç kez yere düşürdüm. Herhangi bir kırılma olmadı. İç mekanizmasında bir bozulma olmadı. Silahımızın arkası bu şekilde çıkmakta. Bu şekilde isteyenler bu şekilde de kullanabilir. Şimdi size silahın atışını göstereyim. Tetiğe bastıktan sonra gördüğünüz gibi oldukça seri. Şimdi silahımızın atış testlerine geçeceğim. Kendi çapımda birkaç atış yaptım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.